Дысон Дзӕуджыхъӕуы Тамайы-фырты номыл уынджы ссыгъд фарастфатерон хӕдзар. Адӕмӕй дзы хъыгдард ничи баййӕфта. Ӕвӕстиатӕй чи рбахӕццӕ, уыцы зынгхуыссынгӕнджытӕ арты къӕлӕтӕй фервӕзын кодтой цыппар адӕймаджы. Зынгсирвӕзт дыууын минутмӕ ахуыссын кодтой. Цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый нӕма сбӕрӕг. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Газеты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хуыссӕг уыцы хсӕв фӕлыгъд. Ӕхсӕвы дыууӕ сахаты куы уыд, уӕд сыгъды тӕфӕй хӕрдмӕ фӕхауд. Цалдӕр минуты рацыд, ӕмӕ йӕ йӕ сыхӕгты удаист хъӕртӕ судзӕм, зӕгъгӕ, йӕ къӕхтыл алӕууын кодтой. Сылгоймаг уайтагъд йӕ бинонты рамбырд кодта ӕмӕ ӕддӕмӕ разгъордтой. Мы с мамой лежали внутри. Мӕ мадимӕ уаты уыдыстӕм. Махӕй уӕлдай ма хӕдзары уыдысты мӕ дыууӕ фырты ӕмӕ мӕ хицау. Мӕ мадӕн ӕрӕджы операци скодтой. Ӕз фынӕй нӕ кодтон, интернеты цыдӕртӕ агуырдтон. Мӕ фындзыл ауад ӕнахуыр тӕф. Мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, рухс ӕмӕ газы прибортӕ куы ахуыссын кодтон, уӕд ма уый та циу, зӕгъгӕ. Фӕгӕпп кодтон, ӕмӕ тӕф кӕцӕй цӕуы, уый агурын райдыдтон. Ницы ссардтон, рудзынгмӕ бауадтӕн, кӕсын ӕмӕ пиллон арты ӕвзӕгтӕ ауыдтон. Дӕс минутмӕ зынгсирвӕзты бынатмӕ ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты службӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы къордтӕ. Ссыгъдис фарастфатерон хӕдзар. Ӕвӕстиатӕй чи рбатындзыдта, уыцы зынгхуыссынгӕнджытӕ арты къӕлӕтӕй фервӕзын кодтой цыппар адӕймаджы. Уӕдмӕ зынг апарахат 70 квадратон метры фӕзуатыл. Ахуыссын ӕй кодтой райсомы фондз сахатыл. Арт асхъиудта сыхаг хӕдзӕрттӕм дӕр. Весь дом пострадал, кухня полностью вся сгорела. Хӕдзар ӕнӕхъӕнӕй хъыгдард баййӕфта, хӕрӕндон ныккалд. Ныфс мӕ уыд, кӕй йӕ ахуыссын кӕндзысты ӕмӕ мах ницы хъыгдард баййафдзыстӕм, фӕлӕ ирвӕзынгӕнджытӕн тынг зын кусӕн уыд. Нӕ бацӕуӕнтӕ къуындӕг сты, быруйы тыххӕй зынгхуыссынгӕнӕн машинӕйӕн ӕрбацӕуӕн нӕ уыд. Кӕм хӕдзары сӕрты ӕрбахызтысты, кӕм та дондзӕуӕн дыс къахвӕндӕгтыл айтыгътой, афтӕмӕйты тухитӕ кодтой. Крыша вся сгорела, затопила. Хӕдзары сӕр ӕнӕхъӕнӕй ссыгъд, къултӕ ӕмӕ пъолтӕ ныххуылыдз сты. Нӕ уавӕр тынг ӕвзӕр у. Адӕм сагъдау аззадысты. Алкӕмӕн дӕр нӕ дохтыртӕ ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс бакодтой. Тагъд ӕххуысы къарет цалдӕр хатты ӕрбацыд нӕ кӕртмӕ. Адӕм сӕхимӕ тӕхты нӕма ӕрцӕудзысты. Зынгсирвӕзт цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый нырма бӕрӕг нӕма у. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ дӕс боны мгъуыдмӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Хъыгдард кӕй хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд рухсдӕттӕн системӕйы цауддзинады тыххӕй. Адӕм сӕ хӕдзӕрттӕ сыгъдӕг кӕнынц, сыхӕгтӕ ӕмӕ зонгӕтӕ дӕр сын ӕххуыс кӕнынц. Хъулаты Юрий, Гаглойты Габриэла, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.